Batunganije guhimiriza ugwaruka kw'igenekerezo rya 16 mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe imamfu kw'isi. Uwo munsi rero ukaba uhimbazwa mu mihingo itandukanye y'isi itariki 14 z'ukwezi kw'indwi. Izo tariki 14 z'ukwezi kw'indwi niho umupfasoni Jane Goodall yashika, yahonyoze ikirenge mw'ishamba rya Gombe ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika, agiye kwiga gukurikirana ubuzima bw'imafu kugira ngo azitahure. Twakoranye rero n'urwo rwaruka ndetse n'abarongoye intwaro mu makomine no mu ntara za Bururi, Rumonge na Makamba kugira ngo duhimirize urwo rwaruka, tubereka akamaro ntangere ko gukingira impamvu naho ziba, kuko muri uko kuzikingira dukingira ibiti, dukingira ibibanza vya leta bisanzwe bikingiwe n'amategeko, dukingira amazi asanzwe ari muri iyo misozi, dukingira ibinyabuzima bitandukanye kugira ngo navyo bigaruke bigire intererano niniya cane mu butunzi bw'igihugu, mu mibereho myiza y'abanyagihugu. Hatumiwe urwaruka kubera ko ni bo Burundi bw'ejo, kandi ni urwaruka bafise ubumenyi, bafise ubwenge, barize, byoroshe kugira ngo batahure ibintu kandi bongere babifate nka nkama. Iyo ugomba guteza imbere igihugu, iyo ugomba guteza imbere ivyerekeye ivyo kubungabunga neza ibinyabuzima, ubwirizwa gushiramwo urwaruka. Nkuko nabivuze, baracafise ingufu. Nkuko nabivuze, barafise imbono igera kure. Kandi ikindi naco, turiko turakura, tubwirizwa gutegura abazodusubirira. Ni vyiza rero yuko duhimiriza, tukigisha uru rwaruka kugira ngo nabo batangure kwitegura, babikunde, bashigire uruhara mu gukingira ivyo bikoko, mu gukingira ibinyabuzima muri rusangi, hanyuma bazodusubirire, bashike aho twashitse, banaturushe, bagere naho tutashoboye kugera. Kuko ico turondera ni uko haba ukunywanisha iterambere no gukingira ibinyabuzima, kuko iterambere rirama mu gihugu cose. Niko bimeze mu bindi bihugu, niko bibwirizwa kugenda kandi no mu gihugu cacu nuko habwirizwa kuba ukunywana, amagiriranire hagati y'ibinyabuzima kama, hagati y'ibikoko, hagati y'ibiti, no kubaho neza kwa bene gihugu. Rero inguvu z'igihugu ziri kugwaruka. Ico gituma niba dushaka gutera imbere, bigakunda muri uwo mugambi turimwo, igikorwa c'iteka co gukingira ibinyabuzima, co gukingira ibibanza bikingiwe n'ibirimwo byose, tubwirizwa gushimikira kugwaruka. Nitutabikora uko, bizotunanira.